Чӑваш патшалӑх университечӗн химипе фармацевтика факультечӗн лабораторийӗнче промышленноҫра усӑ курмалли резина хатӗрӗсем шухӑшласа кӑларнӑ. Студентсемпе вӗрентекенсен специалистсен пуҫарӑвӗ нефть тата газ уҫлакансемшӗн пӗлтерӗшлӗ. Унччен вара пӑрӑхсене сыпӑнтарма пулӑшакан хатӗрсене ют ҫӗршывра илсе килнӗ пулнӑ. Производствӑна аталантарма пулӑшакансемпе пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те паллашрӗ. Санкцисем вӑхӑтӗнче хӑш-пӗр производствӑсем умне чӑрмав тухнӑ. Сӑлтавӗ – ют ҫӗршывра туса кӑларакан таварсемпе тивӗҫтерме чарӑнни. Ҫак йывӑрлӑх ӑслӑлӑхра ӗҫлекенсене тӗпчевсене пӗтӗмлетсе ҫӗнӗ ҫитӗнӳсем тума йыхравланӑ евӗрех пулнӑ. Чӑваш патшалӑх университечӗн студенчӗсем шухӑшласа кӑларнӑ хатӗрсем нефть тата газ промышленноҫӗнче кирлӗ. Вӗсене пӗтӗмпех хамӑрӑн ҫӗршывра туса кӑларма пулать. Проект виҫӗ ҫул хушши пычӗ. Ҫав ҫулсенче эпир Чӑваш патшалӑх университечӗпе Василий Иванович Чапаев ячӗпе хисепленекен Шупашкарти пӗрлешӗвӗн предприятийӗ пысӑк температурӑпа тытакан элементсем, шыв ҫинче тата нефть тӑрӑхӗнче сарӑлакан элементсене рецептурисене хута ятӑмӑр. Уплотнительный элемент вӑл пысӑк температурӑна чӑтса тӑрать. Ҫакӑнта кӑтартнӑ, вӑл шывпа нефть юхса кайма памасть. Хамӑр тӑрӑхра шухӑшласа кӑларнӑ резина хатӗрӗсем ют ҫӗршыврисенчен ҫирӗпрех. Ҫакна Чапаев ячӗллӗ производство пӗрлешӗвӗн ӗҫченӗсем те ҫирӗплетеҫҫӗ. Шӑпах вӗсем студентсемпе, аспирантсемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫленӗ. Хатӗрсене кӑлармалли йӗркене, технологине шухӑшланӑ, лаборатори оборудованине туяннӑ. Резина хатӗрӗсене хальхи вӑхӑтра Чапаев ячӗллӗ производство пӗрлешӗвӗнче ӑсталаса кӑлараҫҫӗ. Проект экономика аталанӑвӗшӗн те, ҫӗршывшӑн та пӗлтерӗшлӗ. Ҫакна резина хатӗрӗсене туянас текен предприяти чылай пулни те ҫирӗплетет. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Татьяна Трофимова, Сергей Емельянов.